phungning lo ningcang lo minung a kan thah tikah a chim kho a rel khomi paohpaoh nih teinak a hmuh lemang caah cu ṭhat lonak cu nihin ni ah kan doh i ṭawhlan kan thok. Cu ṭawhlan kan dohmi cu thil ṭhalo kha thil ṭha in a dohmi kan si i thil ṭha hmuh kan duh tikah ningcang lo rianṭuannak timi hi kan dohmi a si. Cu dohnak chung atu Sangling thahnak kongkau hin van langh ṭhan ka duhmi a si. Dinfelnak tel loin democracy hmuh khawh a si lo ti rak fiang cang atu. Kan vawlei ah hin nun caan a tawi tuk hi cucaah kan hriamnam ṭha bik ah dinfelnak hi hmang hna u sih law zalen ram ah nuam tein ti le bang leng ṭi cang hna u sih. Laimi ka thinlung podcast nan sin na lunglawm tein ka rak ra ṭhan. Nan nak hmunhma cio ah ngandamnak thluachuah um ko seh timi kha pakhatnak bik ka van chim ka duhmi a si. Podcast chung ka rak lut colh lai. Ningcang lo khuakhan lairelnak, thahnawnnak, firkhut ruidupnak vialte kha kan duh lo caah ralhrang kan doh i cu ralhrang kan dohmi chungah atu zong aa telmi cu ningcang tein rianṭuan i ningcang lo in rian a ṭuanmi paoh kha ralhrang kan dohnak chungah an i tel. Pakhatnak bik ah van chim ka duhmi cu Sangling hi ka theihmi a si lo i Zacung Lian zong ka theihmi a si lo. Hohmanh dirkamhnak ka ngei lo. Ningcang tein kan duh caah phungning le ningcang tein a kal dan rak chim ka duhmi a si. Hi rak zoh hna u law Chin mipi nih ka ti lai maw Hakha CDF chung aa telmi vialte hna nih ralhrang miṭhalo pa dohnak caah tiin a herhmi vialte supporting an pek hna i phaisa an kuat hna i cu phaisa cun Sangling hi thah a si. Cucaah a thahnak a chung taktak kha kei luhnak nawl ka ngei lo. Rianṭuantu hna tawlreltu hna nih an rak tawlrel ko caah ningcang te an rak tawlrel ko lai ti zong ka zumh. Chin miphun nih biatak kan herh caah dingfel tein khuakhan lairel kan duh caah a ṭha lomi thil paoh kha ṭhatnak in lehrulh in a dik lomi paoh kha a diknak in lehrulh ding kha aa timmi ṭawhlanzi aa thomi Chin miphun Kawlram chungah kan i tel. Atu ah Sangling hi nan comment le ca nan ṭialmi tete kan rak rel lengmang tikah hin Sangling nih zeitluk hmanh in va sual va palh ko hmanh sehlaw chimning bantuk te a si si ahcun Sangling hi a umnak theih loin tlaih khawh loin a ummi a si lo. Nan pawngte um pengmi a si ko. Cu thil ṭhalo a tuah nan caṭial ning bantuk te a si si cun CDF Hakha ti hmanh nih a dir cangmi nih Sangling tlaih khawh lo hi nan um lai lo. Zei ruangah dah khatluk sualnak a tuah nan ti ko cun nan tlaih lo i phungning tein bia nan ceihpi lo i cu nan ceih khawh lo hmanh ah kan pu kan pa le Chinland Council CNF an um ko caah ṭia zung zong a um ko caah cu hna sin ah cun report pek in cu thil vialte thil ṭhalo a tuahmi vialte cu cu hna sin ah hruaitu hna sin ah report pek in cu hna nih cun tlaih in a herh ning in nawl a buar ning in thil ṭhalo a tuahmi chung in upadi in zoh in a sualnak zat tawk te khan tawlrel ding kha a si ko. Misual mi paohpaoh khi aho paoh nih thahnak nawl kan ngei hna lo, nan ngei hna lo timi kha rak fiang u. Tawlreltu upadi a um. Upadi cungah upadi nih fialmi cungah rianṭuannak cu aho paoh nih ṭuan khawh a si. Rian fialmi a rian kha a ṭuan ding a si. Sangling thah a tonmi hi fialmi a si sual maw timi ka ruah awk a um. Zeitluk hmanh va sual va palh ko hmanh sehlaw phungning tein tawlre in tlaih in dantat ding kha a si ko. Asinain mipi nih phaisa pekmi thawhmi in thah a si tikah a ṭia lomi a si. A sualnak hi senduk bang va sen ko hmanh sehlaw Hakha CDF ti ve mi pakhat nih Sangling tluk a sual tiah an ti ko a si si an ti a si si cun Sangling hmanh an tlaih ngam ṭung lo an tlaih khawh ṭung lo zeitindah ralhrang doh cun na thawh ngam? Zei na ṭawhlan si cun nan dir ngam kun ti si cun cucaah hi konglam hi Chin mipi nih theih kan duh taktak nan duh cio kan duh cio lai. Amah pumpak a liam a liam ciami a background Sangling a tuahtomi vialte chungah Chin mipi kan assign lo. Kan assign mi cu tawlreltu hna nih zeitindah nan tawlrel i hi Sangling thahnak kongkau ah hin zei bantuk phunglam ning dah hihi Za Cung Lian nih hin mipi phaisa thawhmi Hakha Sporting Hakha CDF Sporting phaisa thawhmi inn cawkmi hriamnam in mi an thah tikah CDF Sporting a pemi phaisa thawhmi in phaisa thawhmi in mipi phaisa in cawkmi hriamnam in thahnak nawl nan nei lo. Asinatein mipi nih hriamnam cawkmi in Sangling nan thahmi hi zei ruang ah dah a si? Ruah a hau. I huatnak, i rem lonak ruangah a thah a si le a thattu kha lainawn ning tein upadi kha ning tein kal ve ko la. Nihin ni caan ah ṭha tein chim khawh le rel khawhnak in Kawlram kum tam tuk teinak an rak hmuh lengmang mi kan nihin ni cun dinfelnak biatak tein teinak hi hmuh kan duh caah ṭawhlanzi kan tho ral kan do. Cucaah ningcang tein hihi kongkau ah hin mipi hriamnam cawkmi in Sangling an thah. Sangling zeitluk hmanh va sual va palh ko hmanh selaw tlaih awk a ṭha ko i cunglei a report pek awk a ṭha ko mi zei ruangah cucu tuah duh lo riahmah in Sangling hi thah a si. Cucucu biahalnak a pical taktak i ka chim duhmi cu a si. Zei a tuah kan thei lo. A tuahmi ruang khan thahnak nawl nan nei lo. Upadi nih a ceih dih hnuah a tuahmi thil ṭhalo a tuah nan ti a si si ahcun cu vialte thil ṭhalo a tuah nan ti si cun nan dawtmi cu fung nan tuk ding si. Fung ka ti chimhhrin kha ka ti duhnak si. Nan dawt ko a si si cun Chin miphun Chin phun nan ti thil ṭhalo tu kan chimhhrin ko chimhhrin ko a chimhhrin a ngaih lo cun tlai u law Chinland Council kua ko ca. Salomei bia ceih ko ca. Ṭiai zung ah bia ceih ko ca. Biaceih tu um ko ṭung. Bia zong nan ceih lo, a tlaih zong nan tlai lo. A sualnak nan chim fawn. Cu kha kha a tuah nan ti fawn. Cu a tuah ruang ahohmanh i thahnak nawl nan nei lo a. Cu bantuk thah thah hmangmi cu zei he dah a lo ka ti si cun Bu Cha Aung San meeting an tuahnak an luh hnu an thahmi bantuk pungsan ka lo cang. Amah pahnih thil tuahmi kongkau kan kai cu ka buaimi si. Thah a sinak kongkau hi minung nih fian a har tuk. Thahnak nawl a ngei lo nih mi an thah tikah mi that lai nawng cu thil hlan lo thongthlak ma si lam teidan pek dah si ve ko la. Mah belte zei bantuk thil a va can ti lai ka cu hmai le kong cu kan thei lo. Thil kal ning ti kan chim duhmi si. Hihi kong ah hin thuk bin kan pu kan pa le samrang hna pawl nih khua an khan lai an rel zong ka zumh caah ka hna a ngam. Zumh awk tlak tein rian hi kan ṭuan ding a si. Na le hmuh in ahum rian ṭuan di rian ṭuan lo ding. A chim kho a rel ko paoh nih teinak hmuh thi loin a dikmi nih teinak hi hmu sehlaw a dikmi hin kan hruai sehlaw cuticun democracy taktak cu kan hmuh khawh ve lai i zalen nun le ram nu kan hmuh lai ralhrang zong kan tei lai. A dik lomi, a fel lomi, ningcang lo a ka that a kan nawngmi ralhrang kan doh bantuk in ningcang lo thahnawnnak hi ningcang tein tawlrel a hau timi kha a hnu bik ah biachim ka duhmi si. Ka lawm.